Bandita. Krokodils. Un Dzērve. dēve. Čūska. Pā, kas tas ir? Kukaiņi. Kukaini? Kukaiņi, jā. Kas tas ir? Lāde. Vāde? Kur ir lapsa? Kas tas ir? Vāna. Kur ir lapsa? Reku lapsa. Kas tas ir? Tas ir lapsa. Kas tas? Tu izsotos Papakailis? Un tas. Kas tas? Un tas. Un tas. Look like kaķis. Kaķis, ne? Un nav. Pā, kas tas ir? Tas spēlē par papiskolu. Papiskolu. Spēlē. Šito. Ota pamētniek. Čau. Reku vēl viena. What is that, Pauls? What is that animal, Pauls? Lamas. Lamas? Jā, lamas. Es pareizi Cik lamas. tur ir lamas Pauls saskaita? Jā. This? You're very good. Cik tur ir tūciņš? Var saskaitīt? Mūka pisīja. Pisiļavā. Mūka pisīja. Pisiļķeņa. Arba čia yra mažiau dar jaunas. Mažiau jaunas. Daugiau senas, mažiau jaunas. Pā, kas tas ir, Pā? Kof? Tas Kof, nē, ja? nav ko. Nav kof. Tikai kotiņas. Tas kotiņai ir logi. Yeah, it's not kof. It's something else. สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับของซัมเมอร์เดือนสุดท้ายก็คือเดือนสิงหาคมนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าผมอยู่ที่ไหนจริงไหมครับ ก็ที่นี่ก็เป็นสวนสัตว์ของเมืองริก้านะครับก็เป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วน่าจะมีที่เดียวเนี่ยแหละที่เป็นสวนสัตว์ที่ให้คนเข้ามาชมนะครับก็ช่วงนี้ถ้าสังเกตคนก็จะเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วก็ช่วงนี้เป็นโควิดด้วยสถานที่ที่เป็นอินดอร์เนี่ยเขาจะไม่ให้เข้านะครับซึ่งปกติมันจะมีพวกมีโชว์เอ็กซิบิชันหรือโชว์สัตว์พวกโชว์สัตว์น้ำอะไรพวกนี้จะอยู่ด้านในแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับที่เขาไม่ให้คนเข้าเพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่มีระยะห่างทางสังคมนะครับก็ยังไงเดี๋ยวคอยดูบรรยากาศเรื่อยๆแล้วกันครับผม Finally you found it right? Giraffe? There is only one giraffe. Two? No, three. Hey, Daddy, come on. Okay.
I'm Come with you. on. Mom, please. May giraffe at Suni? Eh? Giraffe at Sivis? May giraffe at Sivis? Yeah. Yeah? Okay. Oh, that's a zebra. Zebra? How many zebra are there? 1, 2, and 3. 3? Okay. 3 zebra. I think it's a zebra house. Yeah, zebra man. Uy. Tú ya caca, Ari. ¿Con leche? Y es caca. Rồi. It's monkey house. Yeah. Looks like that is Maya. Looks like this. Monkey's Maya. Big car. I want this one. You want car? Yeah. Segunda. Não, No? Levar. Segunda. Pao, อร่อยไหม Really? You know what is the meaning? What is the meaning? Ice cream. Ice cream. Yes. The far one. Pao tới từng tát. Pao. Át cả. Pao cát. Who win? Oh, you have very high. Hi. Aka. Tapas you lah. Bumba. We high. You're very high. We have flashlight. Oh,
Someone else yapete. Yes. Mangi, jumpa, jumpa. That's a mama monkey. Cheese. Está orange. Toma claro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 . So many ants. So many. So many, huh? So many. Skudra. Oh, there is skudra. Oh, there's Yeah. You gotta focus. Oh, blood. O, beidzot viņi kustā. Wow, tik Te, kur viņi ādu nometus. Atceries, Mārtiņ, mēs skatījāmies, kas tas kā viņi kustās, redzi? Te, kur viņiem vecā āda. Cik kilogramās viņas? Tonna jau man tā visu. Tonna. tā āda, Redzi, vecā ādā. Oh, Paul. Kukain. Kukain ni. Ne varu, Paul. Šitā te tikai atela. Very giant. Tikai savādāks no Madagaskaras. Helping us.
You have to lift him up, yeah, sure. Sillä vaade. It's a Batman. I don't know. Es nezinu, kas tas ir. Well, finally, you see tiger? Is there a tiger finally? Tiger, liela kaķis. Liels kaķis, ja. Tev patīk ķēngurs, Paul? Tikai baby kangaroo. The snail. Ciao. Paul, spell it, yes. Давай! Давай, давай, давай. Давай! Oh, you're very good. Go ahead, Mama, Paul. Okay. Тогда пока. Поехали. Давай, на. Поехали. Var, ne var? Привет, ты к нам? Мам! Маму! Мам! Это они там берут. Давай. Ciao. А ты телефон и быстренько дай мне часы. Нет, я хочу кое-что посмотреть. Ну, пожалуйста, это цветочка. Я хочу включить, проверить. Ļoti labi.แล้วนะครับวันนี้เราก็ได้เดินเสร็จเรียบร้อยนะครับกับการพาเด็กมาดูสวนสัตว์นะครับแล้วก็มาเอนจอยอากาศข้างนอกก็อยู่บ้านมากๆก็เบื่อครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศของสวนสัตว์ที่ลัตเวียนี้แล้วนะครับอ่ะเปาก็อยู่ได้ดิเปาสักเกียร์ตะบ๊ายบายยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ